amene akugona mu usiku wa Getsemani umenewu apanga zimene samaganiza. Chimene chikundidabwitsa ndichonena kuti pa mafanizo onse okamba za zochitika mu ufumu wakumwamba, za zochitika mu ufumu wa Mulungu, Yesu Khristu akulikamba fanizo limene lilana mwa 10 mosiyanira napo ndi mafanizo ena onse amene afanizira za ufumu wakumwamba. Vinyo anamwedwadi, mowa unamwedwadi, madansi anachitikadi, kuvina kunachitikadi, ndi amanyamula zikho za Yehova zimenezi, amanyamula zikho za golide zimenezi. Ineyo ngati ndimadutsa ziwanda mu mphamvu ya Mzimu Woyera, osati mphamvu ya ziwanda ngati mene anthu ena akundinenera, inuyo ndithu ufumu wakumwamba wafika pa inu. Moni mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, ndi tsiku linanso lopambana limene Mulungu alipatsa kuti tikhale pamodzi tigawane mawu ake. Muli ndi Evangelist Rhessah Mponda kuchokera ku ITC Ministries. Tisanalowe mu utumiki wathu wa tsiku la lero, mkanthawi kochepa kano afuna ningokudziwitsani kuti ITC Ministries ndi chani. ITC Ministries kwenikweni ndi utumiki umene ntchito yake ndikungofalitsa mawu a Mulungu, ndikungophunzitsa mawu a Mulungu, ndikungogawana ndi anthu mawu a Mulungu, kapena kuti evangelism. Ntchito yake ndithu ndimeneyo. Ndithu palibe mpingo kapena building kapena malo ena ake amene anthu amasonkhana, amene anthu timakumana monga mamembala a ITC Ministries ayi. Ndithu ife ITC Ministries chimene timachita ndithu ndikungogawana ndi anthu mawu a Mulungu. Ndiye timachita zimenezi ndithu pakupanga mawu a Mulungu aja, tikapangapanga then timakalowa mu studio. Tikapangapanga mu studio muja timatenga ma videos amene tapangaja, timatenga ma audio amene tapangaja ndi maulaliki ndi mauthenga ndi maphunziro olemba, ndikuyika pa website yathu pa www.itcministries.com. Kotero kwa amene amayidziwa website iyi ndi kwa inunso amene mwayidziwa mukhoza kupeza maulaliki athu ena ambiri maphunziro athu pamenepo. Kwenikweni cholinga chathu ndikungofalitsa mawu a Mulungu. Kudziko kuno ndithu mipingo yambiri ilipo ya Chikhristu. Pafupifupi mpingo wina uliwonse umene munthu ungaufune wa Chikhristu ulipo pa dziko pano. Kaya ufuna mipingo yopemphera Saturday ilipo, ufuna mipingo yopemphera Sunday ilipo, kaya ufuna mipingo imene iyoyo za masiku kuti tsiku lenileni kaya kuti ndi Saturday kaya ndi Sunday, iwo alibe nazo ntchito, iwo tsiku lina lililonse amapemphera. Mipingo imene yonso ilipo. Mipingo imene maloleza mowa ilipo. Mipingo imene mati mukhoza kudya china chilichonse ilipo. Mipingo imene manena kuti izosadya ilipo. Kotero mu Chikhristu mpingo wina uliwonse umene munthu ungaufune ulipo. Ife cholinga chathu ndithu ndikungolimbikitsana kuphunzitsana mawu a Mulungu, kuti njira yathu ya Chikhristu tiyende ndimolingana ndi mawu a Mulungu, kuti tikalandire mphoto imene ndithu Mkhristu wina aliyense akuyembekezera. Kotero ndithu ITC Ministries ntchito yake yaikulu kwenikweni ndikungofalitsa mawu a Mulungu ku dziko lapansi, ndikungofalitsa mawu a Mulungu ku mpingo wake wa Khristu ku Chikhristu. Kotero ife pa ITC Ministries tikamati mpingo wa Mulungu, mpingo wa Khristu, timaona kuti ndi Akhristu onse ndi anthu onse amene anakhulupirira kuti ndithu ku dziko lapansi kuno kunabwera wina amene anali Yesu Khristu, ndipo amene sanali munthu wamba, analidi mwana wa Mulungu. Ndipo ndithu nkhani yake ndimeneyo kuti ITC Ministries kwenikweni ntchito yake ndi evangelism, kungophunzitsa mawu a Mulungu. Ndipo ndithu kuti leloli tikhale limodzi pamene pandugawana mawu a Mulungu chifukwa choti wina wake ndithu anapereka ndalama yake ndikupanga sponsor ndithu program iyi kuti inu muyilandire. Kotero ndithu amenewo Mulungu awadalitse, pamene achotsapo Mulungu aonjezere, ndipo inunso pamene mulipo Mulungu akudalitseni potenga nthawi yanu kuti mukamvetsere chimene Mulungu atipatsa mu tsiku la lero. Mawu athu a tsiku la lero akuchokera m'buku la Mateyu chapter 7 verse 21 mpaka 23. Mateyu chapter 7. Siyense wakunena kwa ine Ambuye Ambuye adzalowa mu ufumu wakumwamba, koma wakuchita chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Ambiri adzati kwa ine tsiku lomwelo, Ambuye, Ambuye, kodi sitinanenera mawu m'dzina lanu ndi m'dzina lanunso kutulutsa mizimu yoyipa ndi kuchita m'dzina lanunso zamphamvu zambiri? Ndipo pamenepo ndidzafukulira iwo, sindinakudziwani inu nthawi zonse, chokani kwa ine inu akuchita kusayeruzika. Mutu wa uthenga wathu ndionena kuti chokhumudwitsa chachikulu chomaliza. Chokhumudwitsa chachikulu chomaliza. Chokhumudwitsa chachikulu. Titseke maso tipemphere.
Oyera ndi olemekezeka ndinu Atate Mulungu wamphamvu zonse, tadzaso pansi pa mapazi anu, mukhale nafe ndi kutitsogolera mu phunziro lilonse, ndi kuti zonse zimene tikaphunzira tikazitenge ndi kuzigwiritsa ntchito. Mutamandike, mukwezeke, mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen. Chokhumudwitsa chachikulu chomaliza. Munkhani imene tawerengayi mu Mateyu chapter 7 verse 21 mpaka 23 tikumva za chochitika china chimene chidzachitike kumapeto kwa nthawi. Tikumva za chochitika china chimene chidzachitike pamene Yesu Khristu akubwera. Tikumva za chochitika china chimene chidzachitike tsiku limene Yesu Khristu adzabwera. Akuti Yesu Khristu azafika tsiku lomaliza, inde tsiku lopambana limene ena tonse, limene akhristu tonse lili chiyembekezo chathu. Kuti tsiku limenelo likadzafika zidzadziwikadi kuti kupemphera nkwabwino. Tsiku limenelo likadzafika zidzaonekadi ndithu kuti kutsatira Yesu nkwabwino, chifukwa adzatsika ndi mphamvu ndi ulemerero kudzatenga awa amene ankhulupirira. Ndipo anthu onse amene sakhulupirira Mulungu, anthu onse amene sakhulupirira Yesu, anthu amene satsatira Yesu, tsiku limeneli lidzakhala tsiku lakulira kwa iwo. Tsiku limeneli lidzakhala tsiku lakudandaula kwa iwo. Tinachita bwanji ife pa dziko lapansi? Tinachita chani ife pa dziko lapansi? Taonani anzathu aja amene amaoneka ngati kuti mwina sakuganiza bwino. Taonani anzathu aja amene amaoneka ngati kuti mwina mitu yawo sikuyenda, azikamukhulupirira munthu wamba zoona, azikamukhulupirira munthu zoona, munthu oti anafa kalekale anapita sizidziwikanso, azikamukhulupirira mzungu ameneyu, azikamukhulupirira muyuda ameneyu. Kodi mitu yawo anthu awa ikugwira? Ndi tsiku limene akhristu timayembekezera kuti chenicheni cha ukhristu chidzaonekera tsiku limenelo. Nzeru ndi kupambana kotsatira Yesu Khristu kudzaonekera tsiku limenelo. Ndipo akuti Yesu Khristu pakufika tsiku limenelo padzakhaladi anthu atakonzeka kutengedwa naye, padzakhaladi anthu atakonzeka kukapumula kuzolemetsa za dziko lapansi, padzakhaladi anthu amene anasiya za dziko lapansi, padzakhaladi anthu amene sanayende mayendedwe ya dziko lapansi, padzakhaladi anthu amene anasala zinthu za dziko lapansi, padzakhaladi anthu amene zambiri za dziko lapansi sanapange nawo ndipo ankatchedwa otsalira, koma ankapirira chifukwa ankayembekezera pa chiyembekezo chodala kuti kuli chimwemwe kumwamba, kuli chuma kumwamba, kuli mtendere kumwamba. Adzakhaladi anthu amenewo akudikira kubwera kwa Yesu Khristu. Koma chachilendo chidzachitika mu tsiku limeneli, chodabwitsa chidzachitika mu tsiku limeneli, chomvetsa chisoni chidzachitika mu tsiku limeneli. Akuti Yesu Khristu anachiona akubwera tsiku limenelo, anthu atakonzeka kuti apite naye, komatu panali gulu lina la anthu akuona Yesu Khristu akutenga anthu ake, akutenga anthu ake, namadikira kuti inenso mwinanso ndinyamuka nawo, namadikira inenso mwinanso nditengedwa nawo. Koma ayi ndithu mpaka kuona kuti Yesu Khristu wamaliza kutenga anthu ake, wamaliza kutenga anthu ake, kenako akudziwa ndi kutsimikizika tsopano kuti apapatu ifeyo tatsala, apapatu watilaka ulendo, apapatu ifeyo atisiya. Ndi akuti anthu amenewa adzamufunsa Yesu Khristu kuti sitikumvetsa iyayi zakhala bwanji, sitikumvetsa iyayi zikuyenda bwanji. Ambuye, ifeyo tinayembekezeranso kuti mutitenga mukabwera, ifeyo tinayembekezeranso kuti tipita nawo, ifeyo tinayembekezeranso kayenda misewu ya golide, ifeyo tinayembekezeranso kuti chuma chimene munatisungira kumwamba tikachipeze. Koma zikuoneka kuti mwamaliza mwatenga anu, zikuoneka kuti ndithu ifeyo tatsala. Koma kwenikweni Yesu takambani, chavuta ndi yani? Ifetu ngati pa dziko lapansi panali akhristu, ifetu ngati pa dziko lapansi panali anthu amene akamayenda anthu amalozerana, mwamuona munthu wa Mulungu, mwamuona mzimayi uyu, mwamuona nyamata uyu, mwamuona tsikana uyu, ndipo anthu amenewa ndi anthu opembedza, anthu amenewa ndi anthu opemphera. Ndithu pa dziko lapansi anthu akamayika m'magredi a Chikhristu, ife timakhala tili pamwamba. Anthu akamasirirana kuti koma ndangokhala ngati auje, amasirira ifeyo chifukwa ifeyo tayenda mu Chikhristu. Ndipo ngati kunali anthu amene anthu akakhala amati koma ngati kumwambako awo akatsale, ayi ndakayika, amanena ifeyo. Koma Yesu mabwera mukutisiya bwanji? Yesu mabwera mukutisiya bwanji? Akuti anthu amene wadzafunsa, sitimayembekezera ife ayi kuti ndikusiyidwa, sitimayembekezera ife ayi kuti ndikutsala, koma yankho lidzatuluka, lankho lomvetsa chisoni, lankho lidzatuluka, lankho lokhumudwitsa. Chidzakhaladi ndithu chokhumudwitsa chachikulu, chidzakhaladi ndithu chokhumudwitsa ndi chopweteka chachikulu. Ndithu Yesu Khristu adzayankha kuti ineyo sindi
sindikudziwani. Ndipo kuyankha kwake akuchitonena kuti sindinakudziweni konse, kutanthauza kuti ndithu kuchita kuyambira tsiku limene inu munadziyesera kuti mabadwa mwatsopano, tsiku limene inu munkaona ngati mabadwa mwatsopano, tsiku limene inu munkaona ngati ine ndakusankhani, tsiku limene inu munkaona ngati ndakutumani, tsiku limene munkaona ngati mwaona vumbulutso, tsiku limene munkaona ngati ndili nanu, tsiku limene munkakwera phiri, mmene munkasala kudya, mmene munkapemphera, mmene munkapembedza, zonse zimene mumachita palibepo ngakhale chimodzi ine ndikuchidziwa. Simunapange ndi ine, simunayendeko ndi ine, simunakhaleko ndi ine, simunachezeko ndi ine. Abale anga tangoganizani, utatha kuyenda ulendo wa Chikhristu zaka nkumapita ndikumalimbikira mmene timapangira muja, pofika nthawi yolandira mphoto ndikukamva mawu amenewa sindinakudziwani konse, simunandidziwa konse bwanji, bolaniko mwina akanangonena kuti munaphophonya chakumapetopeto, bolako mwina ndakangonena kuti munayamba tu bwino koma simunatsirize bwino, bolani koma achita kunena kuti sinakudziwani konse, sinakudziwani konse. Tanthauza kuti ndithu ulendo wonse wa Chikhristu umene munayenda palibe ine chimene ndikuchidziwapo. Lizakhala tsiku lowawa, lizakhala lopweteka. Ndithu ichi chizakhala chokhumudwitsa chachikulu chimene anthu tidzakumane nacho mu tsiku limene Yesu Khristu akubwera, ngati sitichitapo kanthu, ngati sitisamala. Ili ndi chenjezo limene Yesu Khristu amapereka. Ndidzabweranso inde ndipo ndidzalenga olungama, ndidzabweranso inde ndidzalenga anthu anga, ndidzabweranso inde ndidzapeza anthu akudikirira. Koma chachisoni okhala ndi mphamvu ndi chikhulupiriro ndi kuchilimika ndi kulimba mtima tikupita kumwamba ife Yesu kufika ndikunena kuti chokani, sindinakudziwani ndiponso lero sindikudziwani ndipo sindinakudziwenso mponi. Izi zikundikumbusa nthawi ina ndithu akhristu anzathu atakhala ndikuwerenga mawu, atafatsa ndikuwerenga mawu, ndikupeza kuti ndithu inde Yesu Khristu akubwera pa Oktoba 22, 1844. Linalitu gulu la akhristu anzathu, analitu akhristu anzathu atafatsa nawo malemba, atazama nawo malemba. Amene ankatsogoleratu gulu limeneli anali ndithu William Miller. Nkhani imeneyi inde ni nkhani yosakhala bwino chifukwa nkhani yosinathe bwino, koma mawu amanena kuti ngati sitingaphunzire kuchokera mu zinthu zakale ndizosavutanso kubwerenza chochitikacho. Abale angatu akhristu anzathu anakumana naponso chokhumudwitsa chachikulu. Anthu amene wadawerenga mawu, atazama anthu amenewa anapeza kuti Yesu Khristu akubwera mu 1844. Amene ankatsogolera zimenezi anali William Miller. William Miller pofika chaka cha 1844 chimene iye anatchuka nacho adatha kutsogolera anthu nauza anthu kuti Yesu Khristu akubwera mu 1844. Koma iyeyo ganizo limeneli sikuti linamba mu 1844, linayamba zaka 20 chakuti pambuyo pakepo. Ganizo limeneli lonena kuti Yesu Khristu akubwera mu 1844, William Miller anayamba ganizo limeneli mu 1818. Ganizo limeneli ataliyamba atatha kuwerenga mawu ndikufatsa nawo mawu, atawerenga Daniel chapter 8 ndi chapter 9 ndikufatsa nawo mawu, ndikufufuza, anapeza kuti ndithu ndizoona Yesu Khristu akubwera mu 1844. Ndipo William Miller ameneyu anawerenga mawu amenewa namapita nawo pamene iyeyo ankayamba tsopano kulalika mawu amenewa kwa anthu, kuphunzitsa zimenezi kwa anthu, kwauza zimenezi anthu. Chinali chaka ndithu chaka cha 1832. Mukhoza kuona kuti pamene papa panali patapita ndithu zaka zokwana 14. Kutanthauza kuti ndithu kunali kuwerenga malemba mofatsa, kunali kuwerenga malemba modeka. Ndikulingalira kuti kodi apapa zili chonchidi, kodi apapadi zingakhale chonchidi mu zaka 14 zimene zizi anakhala akuwerenga ndi kumapanga study, anakhala akupemphera ndi kupanga zonse zimene mungamuyembekezere kuti Khristu akhoza kumachita. Ndipo mu zaka 14 zimenezi sanasunthike ngakhale nkubwerera mbuyo kapena kudzidzimukapo kena kalikonse. Anapitirira ndi ganizo lake limeneli, napitirira nayamba mu chaka chimenechi cha 1832 tsopano pamene anayamba nkupereka nkhani imeneyi kwa anthu. Napitirira nayo nkhani ukafika mu 1844. Ukafika mu 1844 ndithu kuchoka mu chaka cha 1832 ndi zaka zokwana 12. Utumiki wa zaka zokwana 12. Ndithu utumikiwo unakaonekera kumapeto kwake kuti utumiki huu ndi wosayenda, utumiki huu sunaliona. Akuti William Miller analalikira naphunzitsa, ndipo anthu anamvetsetsa chimene ankalalika, anamvetsetsa zimene William Miller ankanena,
anamukhulupirira anamutsatira nakonzekera adi kuti mu 1844 Yesu Khristu akubwera. Anthu anagulitsa katundu awo, anthu anagulitsa chuma chawo, anthu anasiya zintchito, anthu anasiya mabizinesi yawo, anthu anatenga ndalama zawo napereka ku ntchito ya Ambuye. Akuti anyamata amenewa, amayi ndi amuna amenewa anafalitsa uthenga umenewu. Yesu Khristu akubwera pa 22 October 1844. Ndipo m'manyuzipepa, m'magazini, m'maposta anapanga zonsezi kudziwitsa anthu kuti Yesu Khristu akubwera. Mmene zinkachitika zonsezi inali ntchito ya Ambuye ndithu. Mmene zinkachitika zonsezi ankatsutsa anthu ena namavomereza. Koma nali nako kulimbika mtima kuti zili bwino inde, zinakali bwino inde, kufikira nakuti mu 1844 pa 22 October patafika zinaonekera kuti utumiki wonse uja wa 12 years uja, utumiki wonse uja taononga ndalama uja, utumiki wonse uja tachichilika nawo uja siwoonayi utumiki undu wabodza. Ndipo zitachitika izi William Miller anafika povomereza kuti ndinalakwitsadi, I confess my error, ndinalakwitsadi, sinawerenge bwino, sinamvetsetse bwino. Anavomereza William Miller kuti inde ndinalakwitsa. Abale anga, chokhumudwitsa ichi chinakhumudwitsa anthu ambiri. Ena anasiya kupemphera nabwerera mbuyo. Inali chinthu chokhumudwitsa kwambiri. Sinkhani yokhayoyi, enanso anabwera patsogolo pake nanena kuti mkwatulo kapena kuti rapture ichitika pa 28 October 1992. Awatu anala mission for the coming days ndithu movement imeneyi ya ku Korea, koma naso ni mabranchi ku America. Ndipo anthu amenewa mu chaka chimenechi ananena ndithu kuti pa 28 October 1992 rapture ichitika. Anafotokoza ndithu mwini wake amene anayambitsa movement imeneyi amene anali Lee Jang-lim, ndithu mwini wake wa movement imeneyi nanena nalalika naphunzitsa nanena ndithu kuti mkwatulo uchitika pa 28 October 1992. Ndipo anthu anamkhulupirira, ndipo anthu anamutsatira iye, ndipo anthu monga zinachitikira so 1844 ena anasiya zintchito zawo, ena anagulitsa katundu awo nakonzekera kuti mu tsiku limeneli pa 28 October 1992 mkwatulo uchitika atengedwa apita kumwamba. Koma zinali zachisoni kuti sizinachitike. Anthu analosweka mtima, zachitika bwanji? Anthu analosweka mtima, zatheka bwanji? Zatheka bwanji titachayilira kuti mkwatulo uchitika, titatsanzikana ndi abale athu, titamvera chisoni abale athu, titaphunzitsa momvera chisoni abale athu, tidalilira abale athu. Konzekani mkwatulo kubwera pa 28 October 1992. Abale athu namati nyoza namati seka, ife timalimba mtima kumati zili bwino, ife timalimba mtima kumati tidzawasiya. Akuti tupanala anthu ena amene anatenga ndalama zawo nati inu mukutsala, ife tikupita kumwamba, ndalama zitibe nazo ntchito, khalani nazoni. Komatu chinali chachisoni itafika tsiku limeneli mkwatulo sunachitike. Anthu analopwetekedwa mtima, ndipo ena mwa iwo anafika pongodzipha okha. Chinali chinthu chopweteka. Abale anga, izi ndizokhumudwitsa zimene takhala tikukumana nazo mu Chikhristu. Abale athu mu 1844 atembekezera kubwera kwa Yesu nachayilira, koma Yesu sanabwere. Zinali chinthu chokhumudwitsa ndi chinthu chopweteka. Enanso pa 28 October 1992 atachayilira mkwatulo, koma mkwatulo sachitika. Zinali zinthu zopweteka, zinali zinthu zowawa. Komano chikumvetsa chisoni kuti khalidwe ilili sili kuthayi, khalidwe ilili sili kuphunzira beyi, khalidwe ilili sili kutha. Ndi chifukwa chake kuti chokhumudwitsanso china pa tsiku limene Yesu Khristu akubwera. Anthu atatha kuchayilira, anthu atatha kukonzekera, anthu atatha kudikirira kuti Yesu Khristu akubwera, tikupita nawo ku phwando la mwana wankhosa. Yesu Khristu akubwera, tikupita naye tikapumule. Yesu Khristu ndikufika, ndikunena kuti ine ndafika ndikudzatenga anthu, koma inu simukupita nawo, inunso simukupita nawo. Abale anga, moyo wanu wa Chikhristu mukuyenda bwanji? Abale anga, chipembedzo chanu mukuyenda bwanji? Abale anga, utumiki wanu mukuyenda bwanji? Ngati sitikuyendatu bwino, ngati tikuyenda mopomponya, abale anga, tidzadzidzimutsidwa tsiku limenelo Yesu Khristu akubwera. Tidatha kukonzekera kukalowa naye mu phwando la mwana wankhosa, koma adzatiuza kuti chokani, sindikukudziwa.
ndinakudziwani ndipo sindinakudziweninso. Zitsanzo ziwiri ndapereka zija za abale athu amu 1844 komanso za abale athu amu 1992. Chitsanzo chayimirira chija ndikuyenda mosochera, ndikuyenda molakwika chifukwa chosamvetsetsa mawu a Mulungu, chifukwa chosamvetsetsa mawu a Mulungu. Chitsanzo chachiwiri chija chimene anaona kuti mkwatulo obwera pa 28 October 1992 akuti chimene chinachitika si vesi limene anawerenga, si mawu a Mulungu limene anawerenga, koma mnyamata wina wa zaka 16 anaona masomphenya, ndipo m'masomphenyamo kapena kuti vision anauzidwa kuti mkwatulo uchitika pa 28 October. Kotero ndithu kulakwitsa kuwiri kukuchitikaku ndi kumenenso kukuchitika m'masiku athu ano. Enafe tikusochera, enafe tikulakwitsa, tikutsatira zinthu zimene sinenera kutsatira, tikupanga zinthu zimene sinenera kupanga chifukwa chosamvetsetsa mawu a Mulungu. Zikhoza kuoneka ngati zophweka lero, koma ena anazipangako mbuyomu. Nalimba mtima nati zili chonchinde, nalimba mtima nati kumwambaso kuli nafe tili limodzi muchochitika ichi. Vumbulutso litabwera mkwatulo uchitika pa 28 October 1992 analipo ena ndi utakwaona ankawatsutsa kuti sizoona sizingakhalencho, koma analimba mtima nakhulupirira. Kodi abale anga chikhristu chanu chikuyenda bwanji? Ngati simukusochera kamba kosamvetsetsa mawu, ngati simukusochera kamba kotsatira wina amene sanamvetsetse mawu, ndiye kuti umakasochera tsopano pa vumbulutso limenenso silinende bwino. Abale anga ulendo wa chikhristu mudziyang'anire nokha, mudzipulumutse nokha kumbado uwokhotakhota. Zomangotsatira zili zonse, zomangoyenda kuyenda kulikonse, zomangochita zochita zina zili zonse usakuzidziwa sizabwino. Muzadzidzimutsidwa nalo tsiku lobwera Yesu. Akuti adzafika anthu nanena kuti Ambuye zikutheka bwanji kutsala ife, Ambuye zatheka bwanji kutsala ife. Kodi ifeyo ndoyenera kutsala? Kodi ifeyo ndoyenera kutisiya? Zikutheka bwanji ngati kunali Khristu linali ife. Ambuye tachita zozizwa mu dzina lanu, zikutheka bwanji kutisiya? Tapanga zozizwa mu dzina lanu, tapanga zodabwitsa mu dzina lanu. Munthutu pamene uzimu wafikapo, pamene uzimu waula, pamene umafika kuyamba kuchita zozizwa. Ndiye ngati kunali Akhristu amphamvu, Akhristu okwera, Akhristu a grade yapamwamba tinali ifeyo, koma ndithu Ambuye tikukatsala. Abale anga nkhani ndiyo sautsa, abale anga nkhani ndiyo funikira muyiunikire bwino. Ndi ndani lero amene ifeyo timadziwa ndikupanga zozizwa mu dzina la Yesu? Ndi ndani lero amene ifeyo timadziwa ndopanga zodabwitsa mu dzina la Yesu? Nthawi zonsetu amakhala atsogoleri a mipingo, nthawi zonsetu amakhala atsogoleri a mautumiki, nthawi zonse amakhala ndithu atsogoleri a magulu osiyanasiyana opemphera. Ndiye Yesu Khristu akunena kuti ndi anthu amene wawa amene akumufunsa Yesu tatsala bwanji. Nkhani ndiyo sautsa. Zikutanthauza kuti ngati atsogoleri akukafunsa kwa Yesu ndatsala bwanji, ngati alaliki akafunsa kwa Yesu ndatsala bwanji, ngati atumiki, ngati abusa, ngati aneneri, ngati aprofeti, ngati aprofetesi akukafunsa kwa Yesu kuti ndatsala bwanji, kodi otsatira awo akapezeka kutiko? Tiyelekeze kuti tili panzere opita kumwamba. Ndiye kutsogoloko kuli Yesu Khristu amene akunena kuti iwe lowera ku Gahena, iwe lowera kumwamba. Ndiye tili panzere, ndiye abusa athu, aprofeti athu, mlaliki wathu amene timatsatira ndi kuamvera mu zinthu za uzimu, amene timatsatira aja ali patsogolo pathu. Ife tikunyadira zatheka tukalowa mu ufumu wakumwamba. Afika atsogoleri athu aja, afika abusa aja, tikuwaona kuti iwo aja malo mowalozera ku paradaizo akuwalozera ndithu ku Gahena. Kodi inu ndine tidzamva bwanji ngati iwo aja akuwalozera ku Gahena, ife timatsatira iwowo, ife zikatithera bwanji? Nkhani iyi ili pa Mateyu chapter 7 verse 21 mpaka 23 ndi nkhani yosautsa yofunika inu ndine tisamalire. Tikapanda kusamala bwino mayendedwe athu awa Chikhristu, tikapanda kulingalira bwino mayendedwe athu a Chikhristu, ndithu tidzidzimutsidwa pamene Yesu Khristu akubwera. Titatha kukonzeka, titatha kuziyeza ndikuona kuti tafikapo Chikhristu ndi chimene chichi, Yesu Khristu akabwera adzatenga ife, ndikudzamva kuti ayi sizili choncho, kumwamba simukutani, simukupita. Abale athu amu 1844 anadzimva kuti akonzeka, inde zonse zili bwino, Yesu Khristu akhoza mabwera. Komatu zinaonetsera kuti kukonzeka konso kunali kosalongosoka. Olo ndi
Yesu yemweyo akanabwera zinali zokayikitsa kuti akakatenga, chifukwa ena mwa iwo zitachitika zimenezo anakhumudwa ndi kusiya kupemphera komwe. Kodi munthu ukasiya kumtsata Yesu chifukwa choti date imene ananena kuti abwera sanabwere kungoyerekeza chabe? Ndithu abale anga, nthawi zina timaziona ngati afikapo, timaziona ngati lakonzeka inde, koma tisanakonzeke. Mwakonzeka bwanji njira yanu ya Chikhristu? Mukuziyang'anira nokha bwanji njira yanu ya Chikhristu? Pamene Yesu Khristu akubwera, pamene ena akudzamva mawu owawa ndi opweteka amenewa onena kuti chokani sindikudziwani, atatha kukhala Khristu nthawi yonseyi chidzakhala chinthu chopweteka. Si khumbo la Mulungu, si khumbo la Yesu Khristu kunena kuti pamene akubwera adzanene mawu amenewa ndi inuyo, adzanene mawu amenewa ndi ineyo. Tiyeni tiyang'anitsitse Chikhristu chathu, tiyeni tiyang'anitsitse mmene tikuyendera. Tili kukhala mu nthawi yovuta imene Satana mdierekezi akuyesetsa kuti ngati nkotheka akanyenge ndosankhika omwe. Kodi abale anga, nthawi imeneyi ndi nthawi yomasewera, nthawi imeneyi ndi nthawi yomapanga za chipembedzo ngati kuti ndi zinthu zachikhalidwe, kuti zimene tinangozizolowera. Abale, chipembedzo chitu ndi choona ndithu, zinthuzi ndi zoona ndithu, zili ndi mphoto yake, ndicho chipulumutso, zili ndi mphoto yake, ndiwo moyo osatha. Koma tikaziyendetsa mosayenera amene zinenero khalira, tidzadzidzimutsidwa tsiku limenelo. Titatha kuyembekezera kukapumula, kuyembekezera kukayimba osana, kuyembekezera kuphwando la Mwana Wankhosa, koma ndithu kukapezeka ku Gehena chifukwa choti sitinayende mosamala. Tengani udindo wa chipulumutso m'manja mwanu, tengani udindo wa Chikhristu chanu m'manja mwanu. Yesu Khristu anakuferani inuyo monga inuyo. Yesu Khristu anatumiza mawu awa monga inuyo, amatumiza atumiki azilaliki kukutumizirani inuyo monga inuyo. Nkhani yake ndi inuyo, ndi Yesu Khristu. Musasiyire munthu nkhani, itengeni nokha, zipulumutseni nokha kumbadwo wokhotakhota. Tikukhala mu nthawi yovuta. Yesu Khristu akubwera posachedwa. Musadzakhumudwe pamene akubwera, koma adzanene kwa inu, kapolo okhulupirika iwe, lowa mchikondwero cha Atate wanga. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Titseke maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Atate Mulungu wamphamvu zonse, zikomo chifukwa nthawi ina imene mwakhala nafe ndikutikumbutsa kuti likudzatu tsiku lokoma komanso tsiku lolira. Ngati ife sitichita bwino, ngati sitisamala mayendedwe athu, ngati sitiyang'anitsitsa pamene tikuponda, ngati sitiyang'anitsitsa zimene tikuchita, ndithu tidzadzidzimutsidwa tsiku limenelo titatha kuyembekezera kupita kuphwando la Mwana Wankhosa. Koma udzauzidwa kuti palibenso ngakhale chimodzi chimene mukuchidziwa kuti tinkachita. Mulungu ndikutheka ena fe tasochera kale, ndikutheka ena fe tasochera kale pakusamvetsetsa mawu, ena fe tasochera kale pakutsatira wina amene sanamvetsetsenso mawu naye, ena fe tasochera kale chifukwa cha mavumbulutso abodza. Mulungu wakumwamba munatifera, munatikonda ndipo matikondabe. Tithandizeni tikudziweni inu, ndipo tipembedze inu muzimu ndi mchoonadi, pakuti iwo ndi amene inu mufuna. Mutamandike mukwezeke lero ndi kunthawi zamuyaya. Mu dzina la Khristu Yesu tapemphera, amen. Zikomo kwambiri potenga nthawi yanu kuti munali pamenepo. Munali ndine Evangelist Rhessah Mponda kuchokera ku ITC Ministries. Pakanaso tsiku lina.